une question première du séminaire 11. Pierwsza kwestia z seminarium 11. Quel statut conceptuel Jaki status koncepcyjny donné nadany przez, au terme introduit par Freud? nadany terminowi wprowadzonemu przez Freuda? Voilà la question de départ au fond de ce séminaire. Jest to początkowe pytanie w tym seminarium. Alors, c'est un titre assez particulier, les 4 concepts fondamentaux. Jest to całkiem szczególny tytuł, 4 podstawowe pojęcia psychoanalizy. Et Lacan pensait à la critique des fondements des mathématiques. Lacan myślał o krytyce C'est le fundamentów grand- podstaw matematyki. Le grand mouvement de la fin du 19e, début du 20e siècle, Roku końca XIX wieku, początku XX wieku, après l'invention de la théorie des po ensembles, wynalezieniu teorii zbiorów. les logiciens se sont mis à Logicy zaczęli la zastanawiać recherche się, des fondements des mathématiques. zaczęli szukać fundamentów matematyki. Et Lacan à l'époque Lacan wtedy commençait à lire Frege zaczynał czytać Il avait lu Frege, Rachel. Rachel et Carnap. i Pas Carnap, pardon, Cantor. Kantor. Cantor. La recherche des fondements de la psychanalyse, początek fundamentów psychoanalizy. il l'a fait à quel moment? Kiedy stał się ten moment? Au moment où il est exclu de l'IPA. Wtedy, kiedy Lacan został wykluczony Et ça- z IPA. IPA. Et ça, Anna m'a dit tout à l'heure que Martine avait développé déjà Anna largement. powiedziała przed chwilą i pan Alors, Marcin Je vous donnerai la parole, Martine, pour też. parler de ça tout à Za l'heure. chwilę przekażę panu Ok. głos. Rozwinąć ten Mais wątek. qu'est-ce qu'il fait Lacan là? Co wtedy robił Lacan? On l'exclut de E, l'IPA Został wykluczony z IPA. et dit ah, mais vous allez voir, moi je vais revenir au fondement Zobaczą de la państwo, psychanalyse ja au wrócę moment où do vous me dites que je fundamentów suis psychoanalizy i en dehors. Voilà, Dokładnie w momencie, kiedy mówicie mi, że jestem poza. les W audaces momencie- de ce moment de W momencie, kiedy mówicie 1964. mi, że jestem poza Ok. tym. W 1964 Alors, roku. je ne vais pas parler beaucoup de tout le séminaire, je vous l'ai dit, c'est trop. Nie będę mówić za dużo o tym seminarium. Quelques to éléments jest pour le za début, dużo. puisque vous avez travaillé le début. Wiem, że państwo pracowali nad początkiem. Vous connaissez le mot pour dire inconscient en allemand. Znają państwo po niemiecku słowo nieświadome? Unbewusst. Tout le monde connaît Unbewusste. Das Unbewusste. Das Unbewusste. Un pour dire To un, znaczy non, nie. bewusst pour dire conscient. Ah, ce sera utile de pouvoir C'est pour écrire ça que je ça en voulais ça, tableau. c'est juste Czy pour ktoś ça. umie Non, mais on peut le faire zdekować sur un to? papier, tu vois. Nie, tu się nie pisze i tam się nie... Ktoś umie podnieść ten ekran. pilotem trzeba coś zrobić. No świetnie, ale może ktoś z lokalsów nam pomoże w tym. Non, mais tu ne pas la tête, c'est juste Non. un petit truc. Albo tam są takie Unbewusst. Non, Bewusst. conscient. Nie świadome. Alors il dit que A więc y a-t-il mówi on, że un concept de l'inconscient? zastanawia się on, czy istnieje koncept, pojęcie nieświadomego. Alors l'astuce de ce début du séminaire, Mamy jakieś une astuce comment ça? coś, co nam pomaga. La ruse. Aha. taki wybieg. Wybieg. C'est de dire, s'il y a un concept de l'unbewusst, Jeżeli istnieje koncept unbewusst, c'est un non-concept. to jest nie koncept. Ils disent, parce que le mot concept en allemand c'est Begriff. Ponieważ C'est Lacan qui parle comme ça, koncept c'est po pas moi niemiecku qui to parle Begriff. en allemand. To mówi Lacan. Donc il dit, s'il y a un concept de l'unbewusst, Że jeżeli istnieje koncept unbewusst, c'est un Unbegriff. to To jest jest nie koncept. nie koncept. C'est-à-dire, alors qu'est-ce que ça veut dire? Co to oznacza? Unbegriff, co to oznacza? Alors là, il joue encore sur le mot, Gra on na słowach, parce que en français, ponieważ po francusku UN, UN c'est un. to un, czyli jeden. Donc, il dit que le concept
concept de l'inconscient, Mówi on, że koncept nieświadomego, on peut dire que c'est un Unbegriff, możemy powiedzieć, że to jest Unbegriff. mais en continuant à jouer sur les mots, Cały czas c'est un concept de l'un. jest to koncept jednego. D'où la question, I stąd pojawia się pytanie, qu'est-ce que l'un pour la czym psychanalyse? jest jeden dla psychoanalizy? Question qui est revenue dans les derniers temps Jest to kwestia, Dans les discussions de pytanie, notre które école powraca et de l'école de la cause na, sur le dernier Lacan. po- Mais là, je ne vais pas en parler pour le moment, on en cały parlera czas, peut-être ale nie demain. będziemy teraz o tym mówić, być może jutro o tym. Et c'est là qu'il y a la thèse centrale. To tutaj istnieje De ce teza début, centralna dotycząca początków. L'un pour la psychanalyse, Jeden dla psychoanalizy c'est la béance. to Alors comment on dit la béance en dziura, polonais? Przerwa, szczelina, dziura, Quelque chose qui est ouvert. rozsiew, rozsiew. Comment? Roger. rozsiew. L'un pour la psychanalyse, Jeden dla psychoanalizy. ce n'est pas du solide, ce n'est To pas nie un jest coś ton solidnego, to nie jest sur lequel podstawa, s'appuyer. to nie jest podłoże, C'est na de którym la można béance. się oprzeć, jest to rozsiew. C'est la thèse centrale des trois Jest to premiers chapitres, teza Trois centralna ou quatre premiers trzech pierwszych des rozdziałów chapitres sur l'inconscient. dotyczących nieświadomego. Alors, je ne sais pas si vous avez le texte en Nie polonais wiem, czy ici, Państwo mają tekst Oui. po polsku. parce qu'on pourrait comparer avec les pages en français, si vous avez besoin de citations. Oui, Jeżeli potrzebujemy Aber Sie die cytatów, französische Seite, Andrzej, wenn ich gebe un citat, on va se débrouiller, on va se vous débrouiller. vous débrouillez. Alors, je vous donne la page, podam stronę. par exemple. W tekście francuskim. Plutôt le texte que la page, quand on n'a pas la même pagination. Non, mais dans notre ensuite vous les traduction. retrouverez. Comme ça, vous les retrouverez en Mais on polonais. n'a pas la même pagination. La première leçon, D'accord, mais la- vous le Nie chercherez. mamy tych samych stron. Parce que w vous- naszych je peux pas faire tekstach, autre tej chose que samej C'est par le numeracji. mot, c'est par le mot clé. Voilà. Où à la page 28, En français. W tekście francuskim na stronie 28 La première leçon du séminaire. j'entends pas. La première leçon du séminaire. Oui. jest to pierwsza lekcja Non, la seminarium. deuxième. Nie, druga. La première, c'est l'excommunication. Druga La to deuxième, c'est l'inconscient ekskomunikacja. freudien et le nôtre. Bernard, ne dites pas les pages car ça sert à rien, seulement le phrases qui sont. C'est sûr? D'accord? Oui, car on n'a pas la même pagination dans la traduction Alors. polonaise, c'est ça. Dans le premier chapitre, W pierwszym Deuxième rozdziale, w drugim rozdziale, il dit Begriff du un originel, to mówi on begriff jednego, à savoir la coupure. jednego I całościowego, czyli Originel, Czyli trzeba znaleźć słowo begriff w naszym polskim tekście. Które się nie szuka się po PDF-ie. Ja widzę Masz to? Masakra. à savoir la coupure. jest to Vous trouvez Na ça aussi, 25 podobno. Super, vous dzięki. trouvez ça aussi dans la deuxième, dans la troisième leçon. Même notion. znajdziemy tu też pęknięcie szczelina rysy. Il dit la coupure, il avait dit la béance. mówił J'essaye de présenter de présenter des synonymes. jeden, Béance, coupure. szczelina, rysa, pęknięcie. Alors gardons le terme en mémoire si on arrive dans la 5 ou 6e séance. Musimy zapamiętać te terminy, jeżeli będziemy jeszcze wracać On verra do que la tego, coupure, c'est ce qui définit le sujet de l'inconscient. że pęknięcie jest to coś, co definiuje podmiot nieświadomego. Et il insiste pendant tout le séminaire là-dessus. Podczas całego seminarium Lacan naciska tutaj na to. Dans, dans la 12e séance, W drugim rozdziale il appelle ça le réalisme de l'inconscient. nazywa to realizmem nieświadomego. C'est intéressant comme forme. Jest to ciekawe jako stwierdzenie. Réalisme de l'inconscient. Realizm nieświadomego. Et c'est quoi le réalisme Co de to l'inconscient jest? pour lui? Czym to jest dla niego? C'est, au fond, que l'inconscient, Nieświadomy c'est lacune, jest luką. comme j'ai dit tout à l'heure à Tak propos jak du mówiłem trauma, wcześniej o traumie, używałem stwierdzenia luka. coupure, Szczeliną, rupture, Cięciem. pęknięcie, obcięciem, pęknięciem, qui s'inscrit dans un certain manque. która jest wpisana w pewien brak. Alors on a béance, Więc mamy coupure,
Rozdziew, rozdziew, rupture. szczeliny, Cięcie, rysy, przerwanie. pęknięcie. Voilà le réalisme de Brak. l'inconscient. To jest C'est realizm de faire nieświadomego. fond sur ce type de réalité. Opieranie się na takiej rzeczywistości. Alors, ici s'affirme déjà ce qu'on pourrait appeler une position philosophique fondamentale de Lacan, Tutaj odnajdujemy coś, co możemy nazwać filozoficzną pozycją Lacana. qui est une critique de l'ontologie, Jest to krytyka ontologii, une critique de l'être. krytyka istnienia, bycia. Il dit dans la... Vous voulez que je donne les séances plutôt que les pages? Mais vous pouvez aussi la page, comme ça on retrouve dans la version française. Oui, mais ils ne veulent pas ça. Non, En polonais, ça dans le marche pas. mais vous pouvez retrouver. Alors je donne Non. quand même et puis vous faites ce que vous Dans le voudrez. C. Page 32. Na stronie 32, To znaleźć w polskim. Page 32 dans la troisième séance, il to dit jest trzeci rozdział, l'inconscient, ce n'est ni être, mówi nieświadome to jest ani ni non-être, bycie, ani niebycie c'est du non réalisé. i jest to niezrealizowane. To pamiętamy z tekstu. Nous allons voir plus tard, si nous avons le Zobaczymy temps, później, jeśli będziemy mieli czas, que ce non réalisé że to niezrealizowane s'explique par un certain manque, comme dit tłumaczy się Lacan, poprzez pewien brak, un jak certain mówi manque Lacan, premier. pierwotny brak Je vous dis tout de suite que c'est le refoulement originel. i powiem tutaj, że to jest wyparcie pierwotne. Ce que page 26 dans Na la stronie dans la 26 deuxième leçon, w drugiej lekcji et je vous donne aussi cette formule parce que ce sont des formules podam również très très fortes, to sformułowanie, ponieważ il jest appelle to ça bardzo le centre mocne. d'inconnu. Nazywa to centrum nieznanego. Voilà sur quoi s'organise l'inconscient. Na podstawie tego organizuje się nieświadomy. Alors, la deuxième leçon s'appelle l'inconscient freudien et le nôtre. Druga lekcja nazywa się Nieświadome nasze. Alors, nieświadome i powtórzenie. là, je vous ferai deux Świadome nasze remarques. i freudowskie. Czy też freudowskie i Nieświadome nasze. freudowskie i nasze. Tak. Deux remarques sur ce point. Mam Quel dwie est, uwagi quel na est le ten nôtre temat. en l'occurrence? C'est ça la question. Jaki jest Alors, deux inny? remarques pour Co to essayer, znaczy nasze? Co to znaczy nasze? Nieświadome freudowskie i nasze, to czyje jest to nasze? pour essayer Czyje de jest to répondre à nasze? ça. Spróbujemy odpowiedzieć na to pytanie. On voit que dans cette leçon, Widzimy, że w tej la lekcji, deuxième, drugiej lekcji, Lacan va prendre distance avec ce que lui-même il appelle Lacan mon zdystansuje premier się do enseignement. tego, co nazywa C'est pas seulement Miller ou moim nous. pierwszym nauczaniem. Ce n'est pas seulement Miller ou nous qui parlons du premier enseignement de Nie, Lacan. to, Là, c'est lui qui en parle. to teraz on o tym mówi. Nie Il tylko dit Miller. qu'il y avait un premier enseignement. Mówi o tym, że było pierwsze nauczanie Lacana. Donc, le séminaire 11, 11 seminarium c'est aussi le changement de problématique. to również zmiana problematyki. On sort du premier enseignement. Wychodzimy z pierwszego nauczania. Qu'est-ce que c'était que ce premier enseignement? Czym było to C'est-à-dire, pierwsze au nauczanie? To znaczy, że L'enseignement de 1953 à z 1960, 1953 do 60 roku nauczanie polegało na celui du retour à Freud. powrocie do Freuda. Qu'est-ce que c'est que le retour à Freud? Czym jest powrót do Freuda? C'est d'abord un acte politique fort Jest to na początku mocny akt polityczny contre les post-freudiens genre Melanie Klein, przeciwko freudowskim, Postfreudystom takim jak Melanie Klein. postfreudowskim, takim jak Melanie Klein, qui se pensaient au-delà de Freud. którzy myśleli, że są Donc poza, acte czy politique, ponad Freudem. dit Lacan non, retour à Freud. Lacan mówi nie, mówi, że wracamy do Freuda. Mais avec quel moyen Ale, Lacan czy- fait-il ce retour à W Freud? jaki sposób wraca on do Freuda? Eh bien, vous le savez, c'est avec les moyens de la linguistique. Wiedzą Państwo, że poprzez lingwistykę. Et plus Poznawstwo, largement, a de la pensée structurale, bardziej Lévi-Strauss ogólnie et Jacobson. poprzez myśl strukturalną Jacobsona. Voilà le premier enseignement.
Oto pierwsze Dans le nauczanie. premier enseignement, il y a deux étapes. W pierwszym nauczaniu są dwa etapy. On pourrait dire il y a l'étape de la parole Można powiedzieć, że istnieje etap et il y a słowa l'étape du langage. i etap języka, mówienia. D'abord, il a fallu réapprendre aux analystes Najpierw trzeba było ponownie nauczyć się, analitycy musieli nauczyć się ponownie, à accorder la priorité à la parole de l'analysant. Tego by by nadać priorytet. słowo analizującego się było najważniejsze. Contre les prétentions interprétatives tellement devenues caricaturales dans l'IPA. Przeciwko interpretacjom, które stały się tworzono karykatury tych interpretacji. Les psychanalystes à la Woody Allen. Toujours plus ou moins hypnotiques. Zazwyczaj zawsze byli oni mniej więcej hipnotyczni. Analitycy ale Woody Allen. Styl Woody'ego Allena. Deuxième temps de ce premier enseignement, Drugi etap tego pierwszego nauczania en venir à la primauté du langage. to powrót do prymu języka. Et vous connaissez bien la formule de base, Znają Państwo l'inconscient dobrze structuré comme un formułę, langage. Bazy, l'inconscient Structuré comme un langage. nieświadome jako ustrukturyzowane jako język. Jak jakaś mowa. Jak jakaś mowa. Structuré comme un langage, qu'est-ce que ça veut dire? Co to znaczy? Qu'est-ce que c'est qu'un Jak langage? jakaś À mowa? Co l'époque, to jest mowa? c'est un langage tel que la linguistique le pense. Wtedy Un langage była avec taka mowa jak signifiant et signifié, język myśli, czyli mamy znaczony i znaczący, te dwa pojęcia, métaphore et métonymie, metafora i metonimia, énonciation et énoncé. i wypowiedzenie i Wypowiedź. wypowiedź. Voilà le modèle linguistique du langage. Taki jest model Que Lacan apporte dans la lingwistyczny psychanalyse. mowy, który Lacan wprowadza do psychoanalizy. Voilà, alors, c'était ça le retour à Freud. To był właśnie powrót do Freuda. Redonner la parole aux analysants, Ponownie nadać mowę analizującym się, penser l'inconscient, myśleć o nieświadomym, structuré comme un langage. ustrukturyzowanym jak jakaś mowa. Là, vous trouvez page 24 dans la Tutaj deuxième Państwo séance, znajdą na 24 stronie w drugim la seansie, prise de distance de Lacan avec ça. zdystansowanie się Lacana do tego, o czym mówiłem. Non pas avec la question de la parole, Nie chodzi o kwestię mowy, mais avec le modèle structural. ale jeśli chodzi o model strukturalny. La formule clé est à la page 24. Kluczowa formuła jest na stronie 24. Il dit qu'il prend distance On mówi, że dystansuje się à l'égard d'un jeu combinatoire względem gry kombinacyjnej, opérant dans sa spontanéité, która operuje w spontaniczności tout seul, sama, de façon présubjective. w sposób presubiektywny, Et tout d'un coup, il dit, przedpodmiotowy. eh bien non, il dit comme ça, Nie, mówi nie. l'inconscient concept Nieświadomy freudien, jest to koncept freudowski. c'est autre chose. To jest nieświadomy jako koncept freudowski to co innego. Alors accordons 5 U nas minutes na à ce point. 21 stronie u góry w tym akapicie. Accordons 5 minutes à ce point. Możemy poświęcić kilka minut Le jeu combinatoire. tej sprawie. Gra kombinacyjna. Qu'est-ce que c'est le jeu combinatoire? C'est une Co to structure. jest? Jest to struktura. C'est la définition d'une structure, aussi Jest bien en to mathématiques definicja struktury qu'en ethnographie. zarówno w matematyce, jak w etnografii. Ce sont des éléments Są to elementy, qui ne s'organisent que par leur différence. które organizują się tylko na zasadzie C'est ça le jeu combinatoire. I tym jest gra kombinacyjna, czy kombinatoryczna, Opérant dans sa spontanéité, operująca w spontaniczności, c'est-à-dire opérant tout to seul. znaczy operująca sama, Il dit opérant dans sa spontanéité, virgule, tout seul. operująca w spontaniczności, przecinek sama.
le combinatoire des éléments opérant différentiellement, exactement comme un langage. Operacja kombinatoryczna dziejąca się tak jak mowa. La théorie linguistique du langage, W teorii C'est que- językowej mowy le différentiel entre deux signifiants mamy permet de produire du signifiant. zróżnicowanie między dwoma znaczącymi powoduje powstanie znaczonego. Donc ce modèle linguistique, Ten model c'est un jeu lingwistyczny combinatoire jest opérant tout seul. grą, operacją kombinatoryczną Qu'est-ce que ça veut dire, opérant tout dziejącą seul? się samą. Tutaj mamy napisane sama z siebie w tekście. Eh bien, c'est la fin de cette phrase. E, Ça veut dire opérant d'une façon pré-subjective. To znaczy operująca w sposób no i właśnie nie wiem, czy przedpodmiotowy, czy presubiektywny, czy przedpodmiotowy. Il n'y a pas besoin de l'opération d'un sujet Nie ma Pour que- potrzeby operacji podmiotu, pour qu'un signifiant, by par différence avec un autre signifiant, w odróżnieniu innego Produise du znaczącego sens. oprodukował sens. ce modèle-là, Ten model c'était ce que voulait dire l'inconscient structuré comme un langage. to było to, co chciał powiedzieć przez zdanie Świadome strukturyzowane jak mowa. Et là, Lacan garde la nieświadome, formule, ustrukturyzowane jako mowa. il garde la formule, l'inconscient structuré comme un langage, Pozostawia tę formułę, to sformułowanie, mais il dit, eh bien non, l'inconscient freudien, ce n'est pas ça. ale mówi nie, nieświadome freudowskie to nie jest to. Pourquoi ce n'est pas ça? Dlaczego to nie jest to? Pourquoi ça ne fonctionne pas comme un Dlaczego to jeu? nie działa jak gra structurel? strukturalna? Eh bien parce que, dit-il, Ponieważ, jak c'est à la mówi, page 25, jest to na stronie 25 w moim deuxième tekście, séance, drugi rozdział, parce qu'entre la cause ponieważ między przyczyną I tym, Et co son ona effet? powoduje. i il y a de la clocherie. jest Comment on pourrait dire la clocherie? coś, co La clocherie, c'est ce qui marche en Utyka, boitant. tak, utyka. En W coś, boitant. co utyka, tekście coś, mamy co chyba kuleje. kuleje. C'est ce qui ne marche pas droit, c'est Coś, ce co qui ne nie, fonctionne pas nie idzie directement. prosto, co nie działa. Et voyez, c'est là qu'on retrouve ce qu'on disait tout à l'heure. L'abéance Więc tutaj Le non odnajdujemy réalisé rozdziew, et le centre niezrealizowane i centrum nieznanego. dans une pensée causale W classique, mowie, w myśli Przyczynowej. przyczynowej, klasycznej, il y a une cause et il y a un effet. mamy przyczynę i skutek. Pensée physique galiléenne. Jest to, Je pousse une boule et elle roule. jest to klasyczna myśl fizyczna. Popycham kulkę i ona się toczy. Dans une modernisation de cette pensée, W modernizacji tej myśli Causal. przyczynowej, la théorie de la structure, jeśli chodzi o teorię struktury, c'est les éléments entre eux mamy elementy, fonctionnent. które funkcjonują między sobą, sans opération extérieure. bez operacji zewnętrznej. C'est ça une structure. Tym jest struktura. Eh bien pour nous, Dla nas ça ne suffit pas. to nie wystarczy. Entre la cause et son effet, Między przyczyną i skutkiem, à l'intérieur de la structure, si vous w voulez, środku struktury, il y a de la clocherie, jest coś, co kuleje. il y a de l'abéance, Jest rozdziew, ça dysfonctionne, to nie Nie działa. et ça s'appelle par exemple un lapsus. To się nazywa na przykład lapsusem. Vous voulez dire bonjour madame, Chcemy powiedzieć et dzień vous dobry dites bonjour pani monsieur. i mówimy dzień dobry panu. Et là, le fonctionnement linguistique est parfait, I tutaj funkcjonowanie Mais c'est pas ce que językowe vous vouliez jest dire. idealne, ale to nie jest to, co chcemy powiedzieć. donc il y a là de la clocherie. I tutaj coś utyka. Même si le système, Nawet jeśli d'un point de vue system structural, est parfait, z punktu widzenia strukturalnego jest la phrase idealny, bonjour madame est très correcte, zdanie, czy wypowiedzenie dzień dobry pani jest poprawne. le problème c'est que vous vous adressez à un Problem jest monsieur. taki, że zwracamy się do Et là, ça mężczyzny cloche. i tutaj coś utyka. Voilà où nous en sommes dans ce premier chapitre. To był pierwszy rozdział. Alors, je ne sais pas s'il faut que je développe là-dessus. Nie crois wiem, que c'est assez czy ten clair, warto ça, non? rozwinąć, czy jest to jasne. C'est la base du chapitre sur l'inconscient. To jest baza C'est rozdziału ce que veut dire, au fond, na temat cette série nieświadomego. béance, coupure, rupture. Bon.
najważniejsze terminy to rozdziew, luka, Est-ce que ça va jusque-là? Czy do tej pory jest to Vous avez des jasne? remarques, des trucs? Czy mają Państwo jakieś uwagi, Non? komentarze? Nie? Ça marche jusque-là? Yann? Wydaje mi się, że ja to rozumiem. Że Pańskie jury kontrola, Non, mais s'il y a des... par rapport à votre lecture, quoi. Oui, Par rapport à jeśli la... chodzi o la façon dont vous avez- czytanie, c'était la même jusqu'au Bon, présent. ok. Alors maintenant, cette formule très très fine A teraz to sformułowanie bardzo qui vient dans la deuxième séance ciekawe, które L'inconscient- w drugim rozdziale est en fait de l'évasif. nieświadome jest czymś, Je ne co sais pas ucieka. comment vous avez traduit ça en polonais. Nie wiem, jak to zostało przetłumaczone. Comment? Bien. C'est pas nous qui a traduit. Non, mais enfin, les gens Oui, qui oui, ont oui, traduit. je sais. Jak to zostało Évasif, przetłumaczone? ça veut dire to znaczy quand quelqu'un est évasif dans la conversation, par exemple, unikający, c'est quand il dit jeżeli ktoś quelque jest chose d'imprécis. taki, to znaczy, Vous że lui mówi posez une coś, question et il dit coś nie... quelque chose d'autre, il s'évade. Ça vient du mot s'évader, c'est-à-dire fuir. Jeżeli rozmawiamy z kimś i zadajemy mu pytanie, to ta osoba jakby tak ucieka, odpowiada w sposób wymijający. L'inconscient ne peut pas l'attraper, il fuit. I nieświadomy nie może tego Ça złapać veut- i ucieka. Mhm. Il est évasif parce que ce qui le fonde, c'est un manque. Jest wymijający, ponieważ to, co jest jego fundamentem, to brak. Et ce qui le manifeste, A to, co przejawia się w nim, c'est la contingence d'un lapsus, to, jak to było przetłumaczone? Przypadkowość. Przypadkowość, d'un acte manqué. czy Czynności. czynności Pomyłkowej. Il pomyłkowej. y a un autre mot en français Mamy inne słowo qui po résonne polsku. avec ça, c'est évanescence. To C'est-à-dire quelque chose qui n'est pas solide, qui jest est, to un, coś, co nie qui est jest comme une atmosphère un peu floue. to nie jest solidne, jest to coś takiego rozmazanego. Et là, il revient à la page 32, toujours dans le deuxième Ulotne. jour, dans ce chapitre, sur ce que je vous disais tout à l'heure de sa critique de l'ontologie. Il revient Lacan powraca tutaj sur la critique de do l'ontologie. krytyki Onto. ontologii. Vous savez que l'ontologie, c'est une théorie philosophique. Ontologia jest to teoria filozoficzna. Ontologie, ça veut dire pensée de l'être, Ontologia to myśl o istnieniu ou théorie de l'être. albo teoria istnienia. Byciu. Et Byciu. dans la philosophie phénoménologique, W filozofii fenomenologicznej de Husserl en particulier, Husserl, Husserla Husserl, on fait la différence entre ontologique rozróżniamy coś, co jest ontologiczne et ontique. i antyczne. Ontologique, ça veut dire Ontologiczne to l'être znaczy fondamental, ce qui vise l'être fondamental, czymś, co L'essence. zamierza bycie fundamentalne, Et on- esencję, ontique, ça veut dire a antyczne to ce znaczy qui vise les existences. Ontyczne. Ontique. ontyczne. Aha, On. ontyczne. Etymologia ciągle jest to sama. Ontos. Onto zbyt. C'est ce qui parle des existants. Il y To aurait jest to, co mówi o l'essence egzystencji. fondamentale et les Istnieje, existants. esencja fundamentalna. C'est une vieille histoire de la philosophie, en fait. Jest to stara historia filozofii. Depuis Socrate et Platon, la discussion, Od Sokratesa, Platona qu'est-ce que l'essence d'un cheval? mamy dyskusję na temat tego, czym jest esencja konia. Est-ce que c'est un cheval noir? Czy Est-ce to que c'est jest, un cheval blanc? Czy to Est-ce jest que koń c'est un cheval czarny, au galop? biały, czy inny. Discussion hyper ancienne. Jest to bardzo L'essence du stara cheval d'une dyskusja. part et les existants chevaux
Ils ne sont jamais vraiment le cheval en tant que konia tel. i inne konie, które nie Vieille są tak histoire naprawdę, I konkretne konie. konkretne de base konie, des études de które nie są philosophie. jego esencją. Jest to baza studiów Si filozoficznych. je vous raconte ça, c'est parce que Lacan reprend le mot ontique. Mówię o tym, ponieważ Et il Lacan fait un jeu de mówi mots o słowie fondamental. Ontyczny? Il dit, Ontologiczny? Ce n'est pas ontologiczny. il reprend ontique. Il reprend le mot ontique. Mówi, Voilà, c'est ça. używa słowa ontyczny Et il fait un jeu de mots à partir de là. i na podstawie tego słowa używa gry słów. Il dit d'abord, pour nous, l'existence, l'ontique, Mówi najpierw, dla nas egzystencja ontyczna c'est la fente, to c'est-à-dire la Ta szczelina. la brisure. Szczelina. Encore un mot de plus du côté de la kolejne couture. słowo, które oznacza rozziew czy pęknięcie szczeliny. Et cela a une double conséquence. To ma podwójny skutek. D'abord, Lacan fait un jeu de mots. Najpierw Lacan posługuje się grą słów. Il dit ce qui intéresse la psychanalyse, Mówi o tym, co interesuje psychoanalizę. ce n'est pas l'ontique, I to nie jest ontyczne, c'est l'éthique. to etyczne. Donc ça a une première conséquence, grâce à ce jeu de mots. Pierwsza Nous konsekwencja allons voir ce que dzięki c'est que tej l'éthique. grze słów możemy zobaczyć, czym jest etyczne. Et la deuxième conséquence est une conséquence pour la pratique. Konsekwencja jest... Donc il y a une conséquence éthique Mamy konsekwencję etyczną, de cette position et une conséquence i pratique. konsekwencję praktyczną. Depuis le séminaire de 1959, Od seminarium 1960. 1959-60 Lacan a défini Lacan zdefiniował ce qui pour la psychanalyse est éthique. to, co dla psychoanalizy jest etyczne. Alors l'éthique pour la psychanalyse, ce n'est pas la morale. Etyczne dla psychoanalizy to nie jest moralność. Vous connaissez sa formule. Znają Państwo jego sformułowanie. L'éthique, c'est ne pas céder sur son désir. Etyczne to nie uleganie swojemu pragnieniu. Może nie odpuszczanie odpuszczanie, nie oddawanie pola. Nie oddawanie pola swojemu pragnieniu. Lacan rappelle le caractère pervers. Lacan przypomina perwersyjny charakter des voies qui mènent l'enfant vers l'objet. dróg, które prowadzą dziecko do obiektu, Puis l'adulte, a potem dorosłego. avec l'infantilisme de sa sexualité. Z infantylnością jego seksualności. Comme je l'ai dit tout à l'heure, Freud Jak n'avait mówiłem pas wcześniej, Freud une notion péjorative de la perversion. nie mówił o perwersji w sposób negatywny. To nie było dla niego coś negatywnego. Bien sûr, il n'avait pas une notion laudative de la perversion, Oczywiście nie pochwalał perwersji, mais il était objectif. ale był obiektywny. Donc, pour Lacan, Dla dans la Lacana, ligne de Freud, w linii Freuda, który szedł za Freudem, l'inconscient n'est pas tant ontique qu'il n'est éthique. Nieświadome nie jest ontyczne, jest etyczne. Car son existence, Ponieważ jego egzystencja, son ontique, jego ontyczne est tout entier dans la béance. jest całkiem w rozziewie. Mais il y a quelque chose de solide, Ale istnieje coś solidnego c'est le désir, i to jest pragnienie. que Freud dit indestructible Freud mówi, że jest to nie do zniszczenia, niezniszczalne. à la fin de l'interprétation des rêves. Tak mówi na końcu interpretacji snów. Donc ça, c'est la conséquence éthique. Taka jest konsekwencja etyczna. La conséquence pratique, Konsekwencja praktyczna c'est que l'inconscient, jest taka, że nieświadome, quand il faut soutenir son apparition, kiedy trzeba podtrzymać jego pojawienie, par exemple dans un lapsus, na przykład w lapsusie, au cours de la cure, podczas leczenia, alors Lacan dit page 33, na stronie 32 Lacan mówi, l'inconscient est amené au jour par une ouverture,
nieświadome jest doprowadzone, jest L'incontenant est amené au uwidocznione, jour Wydobyte na światło wydobyte dzienne. na światło dzienne si court, przez bardzo krótki czas, un instant, przez moment. car le second temps Ponieważ w drugim etapie czasowym est de fermeture. Zamyka się. zamyka się. Et c'est cela, dit-il, qui donne à la saisie de l'inconscient. La saisie, c'est attraper. Oui, mais je n'ai pas Vous saisi. êtes fatigué là. Non, je n'ai pas juste... Et ça, ça Agata, donne możemy się zamienić. à la saisie de l'inconscient un caractère évanouissant. Chcesz? Nie, po prostu nie zrozumiałam początku zdania. To... Le fait que l'inconscient s'ouvre, mais tout de suite se ferme. Fakt, że nieświadome otwiera się, ale szybko się zamyka, ce fait que ça s'ouvre et ça se ferme, Ça donne to à sprawia, la possibilité de saisir l'inconscient istnieje możliwość chwycenia nieświadomego un caractère évanouissant. i to ma charakter taki ulotny. Et ça, c'est la croix de la pratique. Tym jest krzyż praktyki. On sait depuis Freud Wiemy qu'il y a od ouverture, mais il y a Freuda, fermeture de że l'inconscient. jest otwarcie i jest zamknięcie nieświadomego. Et alors ça, c'est pas écrit dans le To séminaire nie 11, jest mais je l'ajoute napisane w si vous me le 11 permettez. seminarium, ale dorzucę to, jeśli mi Państwo pozwolą. C'est cela qui fonde la pratique lacanienne de l'ascension. To jest właśnie fundamentem praktyki lakanowskiej. Cięć. Ascension. Lakanowskiego praktykowania cięcia sesji. Cięcia. L'inconscient, l'ascension, c'est ce qui essaie d'attraper l'évasif de tout à l'heure. Chodzi tutaj o uchwycenie tego, tego ulotnego, tego, co jest nie do To się wymyka. uchwycenia. C'est-à-dire que l'ascension essaye To de cięcie saisir próbuje, les moments où l'inconscient arrive. próbuje złapać moment, w którym nieświadome nadchodzi. Il ne s'agit pas de les laisser échapper Chodzi o to, by nie pozwolić mu uciec dans le ronron de la parole dans la séance. w mruczeniu, Nie, w takim na okrągło powtarzaniu tego samego w czasie seansu. Znaczy, w powtarzaniu tego w czasie sesji. Il ne s'agit pas non plus de noyer ce moment Nie chodzi o to, d'ouverture by utopić ten moment otwarcia, dans une interprétation dont le sens n'est jamais sûr. której interpretacja, której sens nigdy nie jest pewny. Plutôt qu'expliquer, Raczej niż tłumaczyć, suspendre, lepiej zawiesić. scander. Interpretacja mogłaby zatopić sensem, który nigdy nie jest pewny. Il sera toujours a tak temps, jest cięcie. To jest to przeciwstawienie słów do przerwania spotkania. il sera toujours temps de Zawsze będzie construire, czas na zbudowanie. de faire ces constructions dans l'analyse dont parle Freud avec le patient. Budowanie czegoś, d'interpréter, o czym etc. mówi, o czym mówi się podczas analizy. Alors, ce que ce développement amène, To rozwinięcie prowadzi c'est d'essayer de cerner un point de réel do uchwycenia punktu realnego, który trzeba podtrzymać. quitte à laisser la conscience de l'analysant perplexe. By nie zostawić Odwrotnie, by zostawić właśnie. zostawić świadomość Donc voilà pour le pacjenta début. W pomieszaniu. w pomieszaniu. Voilà au fond ce qui se joue dans les 2-3 premiers chapitres. To À mon odbywa się avis. właśnie w Est-ce que trzech vous avez, vous, pierwszych des- rozdziałach. D'autres éléments sur Czy ces premiers Państwo mają chapitres może dont inne vous voudriez elementy qu'on parle? na temat tych rozdziałów? Mieliśmy pytanie w trakcie lektury tego Nous avons eu une drugiego question au moment de la lecture. rozdziału. Bo tam Dokładnie, zapisałaś dwa, pamiętasz? Nie? spróbuję teraz przytoczyć. Zastanawialiśmy się On se demandait o jaką kwestię, o jaką różnicę wychodziło quelle était la question, quelle était la différence dokładnie w zestawieniu Exactement. nieświadome freudowskie dans le i nasze. dans la différence de l'inconscient freudien et l'inconscient Le le nôtre. nôtre. Alors, c'est ça l'astuce de ce chapitre.
taka jest właśnie Wybieg sztuczka. Premier retour à Freud tego rozdziału. avec la linguistique. Po pierwsze mamy powrót do Freuda z lingwistyką, razem z lingwistyką. Critique, prise de distance avec la linguistique ici, dans ces premières pages. Krytykiem i zdystansowaniem się w tych pierwszych stronach Wobec lingwistyki. wobec À lingwistyki. partir de Freud, Począwszy od à Freuda, partir des formations de l'inconscient począwszy od et formacji du nieświadomego basique freudien. I bazy C'est ça la freudowskiej. façon toujours très très maligne de Lacan de travailler. I zawsze On ne sait plus quel est Lacan l'inconscient freudien et quel est le nôtre là-dedans. Est-ce que wraca le do nôtre, tego, nie c'est wiemy, le który structural, jest, czy to nasze nieświadome jest strukturalne, qui était soi-disant le retour à Freud? które było... Non, il dit non, c'est pas ça. Czy to było powrotem do Et il Freuda? revient aux Nie. fondamentaux freudiens, le Powraca lapsus, do- l'acte manqué. Powraca do pojęć fundamentalnych Freuda, Là takich qu'il jak y a, lapsus. c'est très malin. Jest to bardzo... Próbowaliśmy się oprzeć na tym, co Ona Lacan essayait sam de- wprowadza, s'appuyer sur ce qu'il introduit jako taki rodzaj comme afirmacji, deklaracji. affirmation, To mamy na déclaration, stronie 23 qui est chez nous polskiej c'est à la wersji. page 23 Sam dans la początek version polonaise. trzeciej części, C'est le début de la partie numéro 3. gdy mówi on teraz w tym czasie, w tym okresie mojego życia, Maintenant, dans cette période de ma vie, jestem zapewne w stanie wprowadzić, je ne jestem czy nie jestem? jestem Je suis capable D'introduire. d'introduire w dziedzinę przyczyny dans le domaine de la cause prawo znaczącego la loi de signifiant. do miejsca, w którym wytwarza się Au dom. lieu où il y a une luca, lacune, Cette béance. cette béance. Ce n'est plus le signifiant de tout à To l'heure, już nie jest le jeu znaczące, o combinatoire, którym tout mówiliśmy, seul, ta gra kombinatoryczna le signifiant, sama, il fonctionne, znaczący, décalé. funkcjonuje od... je dis madame au lieu de monsieur. C'est deux w tym signifiants przypadku na przykład parfaitement mówię corrects, dzień dobry pani structurellement. zamiast dzień dobry panu. Sauf qu'il y a eu un décalage qui vient de l'inconscient. Była jakiś odstęp Alors il renie w tym pas, nieświadomym. il ne renie pas Lacan nie neguje la primauté du signifiant, prymatu znaczącego. mais il l'a fait fonctionner autrement que Ale structurellement, sprawia, że funkcjonuje inaczej niż autrement que l'inconscient, niż que structurellement. inaczej niż w strukturalny sposób. Voilà ce qui se joue dans ces lignes. à mon avis. To właśnie odgrywa się Alors il y a une autre w question. tym fragmencie. Jest inna kwestia, Avant qu'il en vienne à la répétition, zanim powróci do powtórzenia. c'est la question Jest du to sujet de kwestia l'inconscient. podmiotu nieświadomego. Le sujet de l'inconscient. Sujet Podmiot tiré nieświadomy. de tirer l'inconscient. Podmiot, myślnik nieświadomego. Qu'est-ce que c'est que cette histoire de sujet de l'inconscient? Lui en dit Co to tous les jest? analystes. Co to jest ten podmiot nieświadomego? O tym mówią wszyscy Il n'y a pas de sujet analitycy. chez Freud. U Freuda nie ma podmiotu. Il va dire que ce qui fait coupure, c'est le sujet. Tym, co oddziela się, co Jest. odłącza się, jest podmiot. Et l'audace du sujet de Odwaga l'inconscient, podmiotu nieświadomego c'est que c'est le contraire du sujet de la conscience. polega Le na tym, sujet że jest conscient, to, przeciwieństwo podmiotu nieświadomego. Świadomego. N'est plus du tout en fonction. À partir... Mais alors, est-ce qu'on peut encore parler Czy du można sujet? jeszcze mówić o podmiocie? Toute la discussion, au Jest fond, cała dyskusja à partir de ce séminaire na sur la podstawie question du tego sujet, seminarium dotycząca kwestii podmiotu. c'est est-ce qu'on peut Czy encore możemy parler de sujet jeszcze mówić o podmiocie, si ce n'est plus le sujet de la conscience? jeśli nie jest już to podmiot nieświadomy? Świadomego. De l'inconscience. De la conscience. De la De la conscience. conscience. A, świadomości. Si ce n'est plus le sujet de la conscience, c'est-à-dire le sujet que la philosophie a imposé, et en Jest to particulier à podmiot, który l'époque, filozofia la philosophie de Sartre. narzuciła od filozofii Sartra. Alors est-ce qu'on peut encore dire Czy można sujet jeszcze powiedzieć de podmiot l'inconscient? Qu'est-ce que ça veut dire? nieświadomego? Co to znaczy? C'est une thèse fondamentale du Lacan à Jest to partir de là. fundamentalna teza Lacana toutes les années 60. i
Od Fin des lat, années 60. od końca lat 60. Ce serait assez long s'il fallait qu'on développe ça maintenant Myślę, ce że to soir. będzie dosyć Mais długie, c'est jeżeli juste avant de rozwiniemy passer. ten temat. Pardon. Juste avant de passer à la répétition, Zanim przejdziemy do powtórzenia il termine sur cette question. Skończymy na tym pytaniu. Juste deux ou trois petits éléments. Jeszcze dwa albo trzy elementy. Il dit qu'au fond, Mówi on c'est à la page 48 en na français, stronie 48 w tekście francuskim. Freud, dit-il, Freud mówi, identifie le sujet nie, Lacan mówi, że Freud Identyfie identyfikuje le sujet. podmiot à ce qui est originellement subverti, à ce qui est originellement Z tym, co jest subverti pierwotnie obalone, z tym, wywrócone, co jest pierwotnie obalone par le système signifiant. przez system znaczący. Ça aussi, c'est une citation clé To też jest où on pourrait kluczowy passer cytat. 5 minutes. Moglibyśmy poświęcić 5 minut na Vous savez qu'il y a dans les écrits, il y a un texte qui omówienie s'appelle tego w pismach. Subversion du sujet. Mamy tekst pod tytułem Subversion du sujet. Obalenie podmiotu. podmiotu. Też wywrócenie. Wywrócenie. Subversion du sujet par le système signifiant. Obalenie podmiotu przez system znaczących. Là, je ne vous développe pas, parce que Nie c'est toute będę la fin du mówić séminaire. więcej na Bah, ten toute la temat, fin. bo to jest na końcu Pas exactement la seminarium. fin. Ce sont les chapitres Są to rozdziały de la 4e partie czwartej części. sur aliénation, séparation, Dotyczące toutes les alienacji, jolis petits cercles avec separacji. tout ça, ça va être pour expliquer que le sujet est subverti par le système signifiant, mais qu'il y a quand même du sujet. Podmiot jest obalony przez ten system. Ce début doit ale renvoyer jest to à la podmiot. 4e partie. Il faudrait maintenant parler Musielibyśmy d'aliénation, wtedy séparation. mówić o Ça nous prendrait alienacji, toute la o nuit. separacji i to by bardzo zajęło dużo czasu. Et comme on n'a pas toute la nuit, Ale on nie saute. mamy całej nocy, Et vous więc continuerez. przeskoczymy do tego. La- Przeskoczymy to. La coupure se fait sur la répétition. Oddzielenie A la dokonuje fin- się poprzez powtórzenie. À la fin de la 2e partie Na końcu du drugiej 4e części chapitre, 4 rozdziału, à la fin du 4e, de la na 2e partie końcu du 4e drugiej chapitre, części 4 rozdziału, lorsqu'il vient de dire kiedy le sujet, c'est ce qui est subverti par le système signifiant, podmiot jest to coś, co jest obalone przez system il s'arrête là. znaczących, wtedy Lacan zatrzymuje się. Na tym się zatrzymuje. Il s'arrête, première scansion du texte, Zatrzymuje się, to jest pierwsze cięcie tekstu. et il dit ce que je vais à vous dire maintenant est nouveau, c'est de la répétition que I je vais później parler. mówi, to co chcę wam powiedzieć, to i wtedy Donc, mamy znowu Il y a powtórzenie. une première scansion Mamy pierwsze du cięcie séminaire 11, seminarium 11. à la fin de la 2e partie, Na końcu de la quatrième drugiej leçon. części 4 lekcji. elle se fait sur le sujet de l'inconscient. Il ne va pas plus loin. Qu'est-ce qui se fait? De la scansion se fait To cięcie dochodzi, sur to le cięcie sujet de dokonuje l'inconscient. się na podmiocie nieświadomego. Il ne va pas plus loin, il dit Nie mówi, Maintenant, nie je idzie passe à la dalej, mówi, répétition. teraz przejdę do powtórzenia. et le développement de ce qu'il a à dire sur le sujet de l'inconscient Rozwinięcie tego, co ma do powiedzenia na temat podmiotu nieświadomego et sur le signifiant, i o znaczącym ce sera dans la 4e partie, będzie w 4 części. aliénation, séparation. Alienacja, separacja. Ensuite, on passe à la répétition. Później Je ne sais pas si vous przechodzimy avez do attaqué ce powtórzenia. point. Nie wiem, Non. czy Non. rozmawiali Vous n'avez pas Państwo encore na lu, ten si? temat, Donc, on ne va pas le faire maintenant. więc może nie zrobimy tego. Je voulais simplement vous noter Chciałbym tylko zaznaczyć une deuxième scansion absolument essentielle drugie cięcie de ce séminaire kluczowe pour dla la tego facilité de votre seminarium, lecture. by ułatwić Państwa lekturę. Elle est à la page 133 en français, Na stronie 133 w tekście francuskim, c'est-à-dire dans le 11e chapitre, czyli w 11 rozdziale, à la fin, na końcu, la fin du 11e chapitre. na końcu 11 rozdziału. Et alors là, il vient de parler
de la répétition et du transfert. W tym momencie mówimy Il o va encore parler du transfert après. powtórzeniu przeniesienia. Będzie o tym mowa jeszcze później. Et il dit de l'inconscient, alors vous aidez à traduire, Lacan mówi, mogą Państwo pomóc przetłumaczyć, bo to jest cytat. de l'inconscient, j'ai tenu à Od vous rappeler nieświadomego chciałbym przypomnieć Wam, jusqu'ici aż do tego miejsca, l'incidence de l'acte constituant du sujet. Nakładanie się Un sujet de l'inconscient est constituant de l'inconscient lui-même. podmiot Nieświadomego jest konstytutywny dla nieświadomego jako takiego. Vous avez le texte en polonais? Czy mają Państwo tekst Oui, po mais nous polsku? n'avons pas lu cette partie. Non, mais Nous juste avons lu pour seulement lire le cette vers. phrase. Oui, oui. Vous pourriez la trouver à la fin de la, Na du końcu 11e chapitre. 11 rozdziału. J'ai laissé cela en suspens dans le concept de l'inconscient, vous allez voir. C'est assez amusant. À la fin du 11e chapitre, Na końcu 11 rozdziału. on a Można après, znaleźć po polsku. à la fin, avant la discussion avec Rosolato. Czyli po, Voilà, avant. po odwróconym Ici. tym. J'ai laissé. Alors, vous voyez, un petit peu plus bas, il dit dans l'inconscient, j'ai tenu à vous rappeler. Ostatni akapit przed sesją pytań i odpowiedzi w 11 rozdziale. Przedostatni, tak? Omawiając Ostatni nieświadome, akapit chciałem przed. przypomnieć, tak? Tak. Omawiając nieświadome, chciałem dotąd przypomnieć Wam skutki konstytutywnego aktu podmiotu, ponieważ jest to temat, którego trzeba bronić. Nous devons soutenir oui, le oui. sujet de Oui, l'inconscient. c'est bien. Ok. Et alors, c'est là que c'est intéressant maintenant. To jest teraz On lit ciekawe. la suite. Czytamy ciąg dalszy. Est-ce que quelqu'un peut lire Ktoś la phrase może après przeczytać następne en zdanie polonais? po Mogę polsku. przeczytać dalej. Mais n'omettons pas ce qui, au premier chef, souligné par Freud. Nie przeoczmy jednak tego, co jest na pierwszym miejscu podkreślane przez Freuda. Jako ściśle współistniejący z wymiarem nieświadomego, a mianowicie seksualność. Voilà. Voilà la deuxième grande scansion. To jest Qu'est-ce que ça drugie veut dire? duże cięcie. Co to oznacza? Ça veut dire, je vous parle de l'inconscient structuré comme un langage Oznacza, że mówię o nieświadomym, ustrukturyzowanym jako mowie depuis 15 ans. od 15 lat. Nous savons maintenant que Wiemy à teraz, l'intérieur de l'inconscient structuré comme un langage, że w środku nieświadomego, które ma strukturę taką jak mowa, il y a cet élément essentiel du istnieje sujet de ten l'inconscient. kluczowy element podmiotu nieświadomego. Et maintenant, je vous dis I teraz powiem, que nous avons oublié quelque że chose zapomnieliśmy o czymś depuis 15 ans. od 15 lat. Nous avons oublié la sexualité. Zapomnieliśmy o seksualności. Ça, c'est le deuxième grand moment de ce To jest séminaire. drugi kluczowy moment tego seminarium. Sarah, est-ce que vous accepteriez de lire encore la phrase suivante? Prosimy Panią Sarę o przeczytanie. Ponieważ zostało coraz bardziej zapomniane to, co oznacza ta relacja między nieświadomym a seksualnością, zobaczymy, że analiza odziedziczyła pewną koncepcję rzeczywistości, która nie ma już nic wspólnego z rzeczywistością usytuowaną przez Freuda na poziomie procesu wtórnego. Donc, il nous informe Więc Lacan informuje nas, que tout notre beau système że cały nasz piękny du system signifiant znaczącego i podmiotu, il va falloir y réintroduire la sexualité. w ten system będziemy musieli ponownie Rien que wprowadzić ça. seksualny. Voilà le deuxième grand son de cloche. To jest kolejny séminaire. dzwonu, À partir de là, kolejny dźwięk dzwonu il va pouvoir tego parler seminarium. du transfert et de la pulsion. Będziemy musieli mówić o przeniesieniu i o popędach. Voilà des petites scansions du séminaire pour ce Jest soir. to kolejne cięcie. Ça va? Est-ce que vous voulez qu'on parle un peu ou... Czy możemy podyskutować trochę? C'est juste le tout début, Jest un to, moment clé. jest to sam początek i kluczowy moment. No, na przykład Lacan
pisze, że będzie mówił o popędzie Lacan écrit qu'il po allait rozpracowaniu parler de la przeniesienia. pulsion après avoir travaillé sur le transfert. Najpierw omówi transfer, a później Au moment où popęd, il dit pulsion. Dlaczego nie zaczyna? pourquoi il ne commence pas par la pulsion, pourquoi il commence par le transfert. Parce que c'est plus pratique. Bo to jest bardziej praktyczne. Il définit le transfert Definiuje przeniesienie comme, je vous lis textuellement le petit... Przeczytam C'est teraz. dans la même Mamy page, hein, fragment. page 133. To jest cały czas strona 133 w wersji francuskiej. La mise en acte. La mise en acte. Położenie aktu, dosłownie, De la réalité de l'inconscient. rzeczywistości nieświadomego, Cette réalité étant sexuelle. a La ta mise en realność jest seksualna. De la réalité sexuelle de l'inconscient. C'est comme ça qu'il définit le transfert à ce To w ten moment-là. sposób definiuje przeniesienie. Donc pour réintroduire la question By sexuelle, ponownie dans wprowadzić l'inconscient, le plus direct, kwestię, c'est de parler du transfert. Puisque au fond c'est de l'amour qu'il mówi o s'agit. przeniesieniu. Chodzi tutaj Parler- o miłość. Parler de la pulsion, ça va être plus Mówienie compliqué. o popędach jest bardziej skomplikowane. Parce qu'il va essayer de parler de la pulsion, Ponieważ będzie on próbował mówić o popędach, certes comme sexuelle, z pewnością jako seksualnych, mais à partir d'un dispositif symbolique. ale na podstawie mechanizmu C'est ça qu'il va faire symbolicznego. ensuite. Donc c'est moins la réalité sexuelle brute, To jest, c'est une to réalité nie jest taka organisée comme un rzeczywistość, montage seksualna, cinématographique ou comme un montage mécanique. C'est une réalité To qui jest n'est pas la réalité realność, brute, rzeczywistość, która nie jest taka prymitywna, Prymitywna rzeczywistość. la réalité brutale, sexuelle, telle brutalna. qu'elle se dit dans le transfert. Tak jak w przeniesieniu. C'est un montage, la To pulsion, jest montaż. comme le disait Freud, Popęd jest Klee, montażem, tak jak mówił Freud i inni. Możemy się zastanawiać, On peut se demander dlaczego on mówi do analityków, pourquoi il parle aux analystes. że zapomnieli o kwestii seksualnego. Il dit aux analystes qu'ils ont oublié la question de sexuelle. Wydaje Parce się, que że c'est aux analystes lacaniens. Hein. Bo to są analitycy lakanowscy. wydaje się, że tu w tym momencie, kiedy on do nich mówi, Je pense qu'au moment où il leur parle, ale nie wiem, i jest tutaj kwestia psychologii je ne sais ego, pas, il y a une question de psychologie de l'ego. że to tutaj to... Bien sûr qu'on peut dire que c'est pour les Oczywiście ego psychologistes, mais c'est pas pour les możemy tak cléniens. powiedzieć, ale nie chodzi tutaj o... Donc c'est quand même aussi beaucoup pour lui. On a fait un système, on a introduit le Zrobiliśmy tutaj sujet. system, wprowadziliśmy podmiot. Maintenant, n'oublions pas qu'on a oublié la sexualité. Nie możemy zapomnieć o tym, że zapomnieliśmy o seksualności. Ja zadaję to pytanie, bo jest kwestia odmowy pojęcia, o której on mówi w tekście. Parce qu'il y a la question de Refus du concept, il me semble. De Il y quel a un mot concept? refus qui est dans le texte. De quel concept? C'est la question de quel concept. Il y a un mot refus du concept qui Dans est le dans le texte texte. qu'on vient de lire? Oui, dans ces deux chapitres. W tych A, dwóch dans ces deux dwóch chapitres. rozdziałach jest Un właśnie refus ta du kwestia concept en général. odrzucenia konceptu. Il semble que c'est un refus du concept de l'inconscient. Il semble. Myślę, że jest Mais to peut-être pas seulement. En tout cas, de la part des konceptu égo-psychologistes, C'est ça. forcément, nieświadomego. puisque eux, l'histoire de l'abéance et tout ça, c'est pas du tout leur truc. Eux, il faut que ce soit solide, vissé, To, à moi fort. c'était Alors si c'est le refus du concept de l'inconscient, c'est au Jeśli sens où chodzi o odmówienie konceptu nieświadomego, c'est au sens où nous to l'avons w vu au sensie, w début. którym zobaczyliśmy to Évasif. na początku, czyli takim unikającym. Béance, etc. Mówimy Ça, tu je sais o pas tym si rozdziewie. c'est ça, mais je pense. Nie hein. wiem, czy o to chodzi, ale tak myślę. Jest jeszcze jedna kwestia, Il y a aussi une autre question, ponieważ mamy dużo czasu, parce que nous avons beaucoup de temps. to pozwolę sobie ją zadać teraz. Non, on a dit qu'on arrêtait à 7 heures tout à Ah. l'heure. Okej. Je vais me permettre de le dire. Treść się strasznie zagęszcza pod koniec tej drugiej lekcji.
Donc le texte il est plus dense à la fin de cette deuxième leçon. Wydaje się, że Lacan wskazuje pewne tropy, których nie rozwija. Lacan indique quelques traces ou quelques pistes qu'il ne développe pas. Ale to, na co zwróciliśmy uwagę podczas naszej dyskusji, attention pendant notre discussion sur to problem Freuda i jego stosunku do ojca, de Freud dans ses rapports au père. który natychmiast łączy się z kwestią, natychmiast łączy Qui się, est tout de przepraszam, bo to suite, jest gęste, ale natychmiast łączy się to z kwestią pytania, czego chce c'est tout de kobieta. suite lié à la question que veut la femme. Oui. Ça, c'est truc habituel. Hein. Freud a fait la Traumdeutung Tak jest zazwyczaj à partir Freud de la mort du père. C'est sa question mówił, clé. że Puis ensuite, que veut la femme? Question à Marie Bonaparte. Bon. Ça, c'est des pistes, effectivement, mais ce n'est pas le centre de la discussion. No właśnie, mam teraz kłopot z tłumaczeniem, bo to było Freud tak szybko. zrobił objaśnianie marzeń sennych w związku ze śmiercią ojca i to jest jego kluczowa kwestia, a ponadto na sam koniec, i tu pojawia się hasło pani Bonaparte, pojawia się kwestia, czego chce kobieta. Dis-le-moi toi en français, la reposera. Comment? Dis-le-moi toi en français, parce que ça la reposera un petit peu. J'ai juste traduit ce que vous avez dit. Ah d'accord, pardon. Pour la même raison. Bon, je n'ai pas capté Oui, excusez-moi. le début de la phrase. Excusez-moi. Aha, i to nie jest jakby kluczowa kwestia w tym rozdziale, Ce czy n'est też w pas la ogóle... question clé dans ce chapitre. Non, c'est ça. Oui. Mais il ajoute toujours des choses. Lacan, On cały czas dorzuca tutaj różne nous avons elementy. tracé des trucs, des allées. Là. To były tylko takie jakby główne drogi. Mam takie pytanie, bo powiedział Pan w którymś momencie o powtórzeniu przeniesienia. Vous avez parlé de la répétition du transfert. I o tyle, o ile rozumiem, że powtórzenie to jest coś, co niesie jakiś rodzaj czegoś niestabilnego. Je comprends que la répétition c'est quelque chose qui n'est pas stable. Czyli coś, co może chwyta się za pomocą znaczących, ale to nie o to chodzi. Tylko tam jest jakiś rodzaj czegoś à popędowego. travers les signifiants, mais peut-être c'est lié à quelque chose de pulsionnel. A przeniesienie buduje taką stabilną relację. Le To transfert jak łączyć te dwa pojęcia? construit une relation stable. Une relation stable, oui, comme l'amour. Taką stabilną relację jak miłość na przykład. Est-ce que la répétition est stable? Czy powtórzenie jest Est-ce que vous en stabilne? pensez? Co Państwo o tym myślą? Mes amis, est-ce que c'est stable? Co o tym myślicie? Ja powiedziałam niestabilne. Że niestabilne, powtórzenie jest niestabilne. Non? Nie, jest właśnie... Instable. Instable. Oui. Ah oui. Ah, Je n'ai bon. pas entendu. I przeciwstawiła niestabilność powtórzenia rzekomo Stabilności przeniesienia. Donc, Tak. Recommencer la przeniesienia. question. L'instabilité du transfert et la stabilité de... A stabilność... Stabilność przeniesienia. Stabilność przeniesienia. La stabilité du transfert juxtaposée à l'instabilité de la répétition. C'était ça la question. L'instabilité Oui. de la répétition. C'est ça. Alors, l'instabilité de la répétition, on aurait l'impression que c'est le contraire. C'est le contraire, exactement. Mamy wrażenie, że jest to coś przeciwnego. Jest dokładnie odwrotnie, bo Odwrotnie. powtórzenie jest stabilne. La répétition, c'est le retour de la même chose. Powtórzenie jest to powrót tego samego. De quelque chose qui était là, mais qu'on ne savait pas Czegoś, être co là. było tam, ale nie wiemy, że tam było. Et qui peut être, par exemple, un signifiant. Qui revient de Coś, façon co powraca régulière. w sposób regularny. Na przykład znaczący. Na przykład znaczący. Ça, ce serait une première idée de stabilité. To byłaby pierwsza idea stabilności. Mais vous avez raison, Ale tak, ma Pani rację. il y a quelque chose de production d'une Jest- différence Jest tutaj coś, co powoduje różnicę dans la répétition. w powtórzeniu. Alors, ce que vous verrez, c'est dans les écrits de Lacan, Zobaczymy, że w pismach Lacana le premier texte, pierwszy tekst, le séminaire sur la lettre volée. seminarium na temat la Skradzionego lettre, listu?
Skradzionego listu. qui est un séminaire qu'il a fait à son premier séminaire, Jest to pierwsze seminarium. en 1953-54. 1953-54. Et dans les écrits I w qu'il pismach, publie en które 1966, publikuje w 1966, il met ce passage de son premier séminaire comme premier texte. jakby wstawia ten fragment na początek. Jako otwierający tekst. Jako otwierający tekst. Tekst otwierający. Mais il ajoute Ale dodaje un petit supplément mały dodatek mathématique, matematyczny, où il travaille à partir des lois gdzie pracuje na podstawie Du hasard. praw przypadku et de la théorie des jeux, i teorii Gier. gry. une Gier. théorie mathématique, où il montre que la répétition Tam pokazuje, że d'un powtórzenie certain nombre de pewnej liczby tours avec les mêmes éléments z takimi samymi elementami mathématiques matematycznymi produit des surprises. powoduje niespodzianki, wywołuje niespodzianki. Alors votre question est d'autant plus intéressante, Więc to mademoiselle, pytanie jest tym bardziej interesujące, que ça va être le centre że to będzie centrum du chapitre Tuquet et Automaton. rozdziału Tuquet. Tuquet i automaton. Tuquet i automaton. Ce chapitre Ten rozdział essaye de penser la répétition de deux façons. mówi o powtórzeniu, przedstawia powtórzenie na dwa sposoby. Chyba tak. Trzeba przejść do 12. C'est le chapitre 5. Jest to rozdział 5. D'une part, la répétition de la même chose. Z jednej strony mamy powtórzenie tego Ça, c'est samego. une certaine idée de la répétition. To jest Comme idea les petits jeux powtórzenia, mathématiques. tak jak gry matematyczne. Et d'autre part, A z drugiej strony une autre idée mamy inną, qui est la inny rencontre pomysł, du réel którym jest spotkanie realnego. et qu'il appelle la Tuquet. I to nazywa się Tuquet. Ce sont des termes d'Aristote. To pierwsze powtórzenie jest powtórzeniem znaczącego. Donc c'est la première répétition qui est la répétition Du du même. signifiant. Oui. Et à un certain moment, il y a rencontre du réel. I w pewnym momencie mamy spotkanie realnego. Et ça, il l'appelle plus I tego już la nie répétition nazywa automatique, powtórzeniem automatycznym, mais la répétition tuchique, Tuquet. tylko La répétition powtórzeniem, qui se heurte au réel. to jest jakoś nazwane? To się rozbija o ranę. Nie, Ale tak tłumaczymy Tuquet? Tuquet chyba. Tak. Et on s'aperçoit que la répétition Spostrzegamy, że powtórzenie nous reconduit vers le réel. prowadzi nas ponownie do realnego. Alors, je vais vous donner un exemple pour sortir de ces abstractions. Podam przykład, bo to jest bardzo abstrakcyjne. La première fois que Freud Pierwszy parle raz, gdy Freud mówi de la contrainte de répétition, o jakiejś przeszkodzie w powtórzeniu, ce n'est pas en 1920, to nie jest w 1920 roku, dans son au-delà du principe de plaisir. w tekście zasadą. poza zasadą przyjemności. Ce n'est pas en 1912, To nie w 1912 roku, dans son w texte tekście répéter, se souvenir, etc. powtarzać, nie wiem czy to jest dosłownie Powtarzanie, przetłumaczone, Przypominanie sobie coś Przypominanie, tam, coś tam. powtarzanie, przepracowywanie. Tak. Chyba tak się to nazywa. C'est en 1905. Mówi o tym w 1905 À la roku. fin- Na końcu, À la fin des 3 traités sur la théorie sexuelle. na końcu 3 traktatów o Trzech Trzy eseje rodzaje o teorii o seksualności. teorii seksualności. Il y a ce qu'il appelle un résumé. Jest coś, co nazywa podsumowaniem, tak. Et c'est streszczeniem, pas un résumé. ale to nie jest streszczenie. C'est en fait un 4e traité To sur la jest théorie czwarty sexuelle. ten traktat czy Et ça se pismo. termine I kończy się to sur quelque chose d'essentiel pour nous, czymś bardzo ważnym dla nas, et qui s'appelle la fixation libidinale. co nazywa się fiksacją libido. Libidynalną. Fixation libidinale. Libido, tak. Et qui est au fond e, le point która jest punktem,
auquel est accroché do którego jest przyczepiony podmiot et qui dirige sa sexualité. i który kieruje jego seksualnością. Fixation orale, Czy fixation to anale. fiksacja etc., oralna, etc. czy analna. Et là, Freud dit, I w tym momencie Freud mówi, il y a une contrainte à répéter toujours cette fixation. jest jakaś przeszkoda, by Et pour nous, w tym, c'est w tym, essentiel. żeby powtarzać cały czas to samo. Et là, nous sommes dans le réel. Dla nas jest to bardzo ważne. Tu jesteśmy w realnym. Il y a un réel de nos Jest expériences realne sexuelles naszych infantiles dziecięcych doświadczeń seksualnych, qui se sont arrêtées à un point. które zatrzymały się w pewnym punkcie. Chodzi o point de- przymus, nie o przeszkodę, tylko o przymus powtarzania tego. Przymus. Contrainte. Qui se sont fixées. Przymus, zniewolenie w tym, że ciągle to trzeba odtwarzać. Les expériences sexuelles infantiles Doświadczenia, sur un point doświadczenia de fixation. seksualne dziecięce. Et ça, c'est du réel. Elles percutent sur un point de fixation. Uderzają un point, w ten punkt fiksacji, qui ensuite restera który pozostanie le noyau de notre sexualité, jądrem naszej seksualności, dans notre fantasme. w naszym fantazmacie. Et Freud dit, I Freud il y a une mówi, contrainte à répéter cela. jest nie przeszkoda, tylko jest przymus, by to Donc le powtarzać. Freud de 1905 Więc Freud z 1905 roku est déjà dans la tuque, jest już w tym Tuchę. dans le fait qu'il y a un point de réel w tym sensie, że mamy punkt realnego, qui est le cœur de la który répétition. jest sercem powtarzania. Alors vous voyez, chers amis, Więc widzicie, przyjaciele, nous retrouvons le début de notre discussion tout à l'heure, właśnie grâce à vous, mademoiselle. dzięki Pani odnajdujemy tutaj początek naszej dyskusji. Voilà une des définitions possibles de l'un, Jest to jedna z możliwych definicji Jednego. de ce tego fameux un jednego dans la psychanalyse. w psychoanalizie. L'un de jouissance. Czyli jeden jouissance, rozkoszy. Le point où nous sommes fixés, Jest to punkt, z którym jesteśmy na którym jesteśmy zafiksowani No wiesz, et où nous revenons indéfiniment i wracamy cały czas, pour trouver une excitation sexuelle by odnaleźć ekscytację seksualną. ou pour Albo structurer by notre fantasme. ustrukturyzować nasz fantazmat. Ça, c'est de la tuque. To jest tukę. C'est de la répétition, To jest powtarzanie, mais qui n'est pas strictement ale które symbolique. nie jest stricte symboliczne. Alors est-ce que c'est stable Czy ou est-ce to que c'est jest instable? stabilne, czy niestabilne? Je n'en sais strictement rien, mais Nie wiem, ce n'est pas le problème. ale to C'est to qu'on nie jest percute un problem. réel et que c'est à partir de là qu'on répète. To uderza w realne i od tego punktu to się powtarza. Je suis fatigué, les amis. Jestem zmęczony. Non? Bien sûr. Alors on Dziękujemy. continue 10 minutes et on y va? A, je sais pas. Vous seriez Czy d'accord? będziemy teraz jeszcze przez minutę, może zostaniemy tu, a później zakończymy? Jeśli są jakieś pytania, bo jak nie ma, to nie ma co ciągnąć. S'il y a des questions, parce que s'il Oui, n'y a pas de bien sûr. questions, Selon on peut terminer. notre plan, on peut rester pendant une heure. Tu parles français? Zgodnie z planem to jeszcze godzinę powinniśmy. Selon le Nie, plan, nie, nie, Tomek selon zmienił l'agenda, plan. encore une heure. Zmieniłem plan. D'accord, sans moi. Nie. No. Esencję powiedział. Bez Jest wykładowcy. pytanie. Wykładowcy. Jest pytanie. Tak. Czy jouissance Attends, il y a jest la jeune zakorzeniona w seksualności? Est-ce que la jouissance est enracinée dans la sexualité? Ah oui, la jouissance c'est d'abord et avant Tak, tout jouissance la jest jouissance sexuelle. przede wszystkim jouissance rozkoszą seksualną. Mais ça c'est la jouissance de la vie. Ale to jest jouissance życia. Il y a des jouissances qui sont beaucoup moins drôles. A są jouissance, które są dużo mniej zabawne. La jouissance du symptôme, par Jak na exemple. przykład jouissance symptomu. Et la jouissance de la répétition d'une Jouissance expérience traumatique douloureuse. powtarzania bolesnego doświadczenia traumatycznego. Ça, c'est plus de la jouissance directement sexuelle. To już nie jest jouissance bezpośrednio seksualna. Merci. Vas-y. Jak Pan rozumie
Ne pas céder sur son désir. Jak to? Nie oddawać pola swojemu pragnieniu. Czytałam różne interpretacje. Comment vous comprenez ne pas céder à son désir? Sur son désir. Sur son désir, parce que j'ai eu plusieurs interprétations et je ne Oh, sais pas. non, enfin, moi je crois que c'est assez simple. Myślę, że jest to dosyć proste. On n'arrête pas de céder sur son désir. On passe notre temps à ne pas oser notre désir. Nie przestajemy oddawać pola swojemu pragnieniu. La névrose, c'est la tentative Nerwica to jest próba de ne pas assumer son désir. nie akceptowania czy nie przyjmowania swojego... Za swoje pragnienia. L'éthique, ce serait de peut-être sortir de Może, l'empêchement névrotique du désir. może powinno się wyjść z... Etyka byłoby zaprzestaniem tego zahamowania wobec pragnienia, tej trudności w pragnieniu. To jest etyka psychoanalizy. Ça vous va, ça? Czy odpowiadałem na pytanie? Czyli po polsku, krócej mówiąc, przyjęciem pragnienia. Tak. Myślę. Tylko że formuła jest od zaprzeczenia, ne pas céder. Tak, Więc... czyli za to samo wychodzi. Ale musisz przez zaprzeczenie Non, parce que tłumaczyć. en français, il y avait une négation et on a dit que ce serait plus simple de le dire avec l'affirmation, comme Oui. assumer son désir. Le problème, c'est que assumer son désir, ça a l'air un petit peu Ale to zaakceptowanie, général. przyjęcie swojego pragnienia Général est conscient peut-être même. Voilà, jest bardzo tandis que dans le ogólne quotidien, I świadome. świadome. tandis que la clinique Podczas gdy w klinice, w badaniach klinicznych nous met devant la réalité névrotique jesteśmy skonfrontowani z realnością neurotyczną et de céder constamment sur son désir. i musimy ustępować cały czas pola pragnieniu. Nieświadomie, tak. Jest jeszcze inna kwestia. Może Pan podać przykład tego touquet, czy coś takiego, taki przykład po prostu? Est-ce que vous pouvez donner un exemple de touquet, parce que ce n'est pas un Est-ce que je terme viens qui de est faire, clair. To właśnie Je zrobiłem. viens de le faire en parlant Właśnie de la to fixation zrobiłem, jak libidinale. mówiłem o fiksacji libidinalnej. Ale chodzi mi bardziej o konkretny przykład, nie o pojęcia, jakby w sensie jakiś konkretny przykład. Parce que pour moi c'était plutôt une notion, un concept, et pourriez-vous donner un exemple plus concret La fixation libidinale? tej fiksacji libidinalnej? Peut-être, oui, peut-être, oui. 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 Et lorsque quelqu'un est accroché à des jouissances anales, Na przykład jeżeli ktoś jest przyczepiony do jouissance analnej que ça crée tous ces problèmes de constipation, i to de powoduje diarrhée, te wszystkie problemy z zatwardzeniem i rozwolnieniem, que ça lui fait préférer la sodomie que les autres pratiques sexuelles, że Upodobanie do sodomii będzie miał. na przykład albo innych praktyk seksualnych, que ça se développe dans des traits de caractère na obsessionnels, przykład obsesyjne Cechy cechy charakteru. charakteru, les collections, les kolekcjonowanie, façons de ne rien jeter, niewyrzucanie niczego, l'incapacité de nettoyer sa maison, albo niezdolność do sprzątania domu, ou au contraire albo des formations réactionnelles, d'extrême propreté. Taka nadgorliwe sprzątanie. Formacje reaktywne polegające na Voilà ce odwrotności. que c'est que une fixation libidinale, To jest na le przykład fait d'être obligé albo de na la przykład, répéter bycie zmuszonym do powtarzania dans sa vie sexuelle, w swoim życiu seksualnym, dans son comportement w social, swoim zachowaniu społecznym, dans sa vie w relationnelle, swoim życiu społecznym, relacyjnym, dans sa façon de parler et w d'écrire, sposobie mówienia, pisania, dans ses relations w avec les autres. relacjach z innymi. Voilà où la rencontre du réel est au bout de la répétition. Spotkanie realnego jest, prowadzi do Powtórzenia. Tu jest ten związek. Merci les amis. Merci beaucoup. Hein.